Cette semaine, Jim Carrey recevra lors de la 51e cérémonie des Césars un César d'honneur bien mérité, ce qui nous a donné envie de revenir une nouvelle fois sur la carrière de l'acteur canado-américain en une petite présentation suivie d'un top 5 tout en musique. Alors, c'est parti. Pour Jim Carrey, oui, prononçons-le à l'américaine, c'est mieux. Pour Jim Carrey donc, tout commence au milieu des années 80 avec de premières apparitions au cinéma, par exemple dans Peggy Sue s'est mariée de Francis Ford Coppola, en Copain d'avant que l'on retrouve des années après, mais aussi dans La dernière cible, dernière aventure de l'inspecteur Harry, en star de rock junkie qui s'apprête à connaître un sort funeste. Mais les premiers succès de Jim Carrey sont télévisuels, avec au début des années 90 la série In Living Color de Keenan Wayans pour la chaîne Fox, où il multiplie les rôles mémorables, notamment ce professeur de karaté très investi. Et puis, au milieu des années 90, viennent les premiers succès cinématographiques, comme Tête d'affiche, notamment Ace Ventura, de Tom Shadyac, où il est un détective privé spécialisé dans les animaux domestiques disparus, qui a priori en retrouve beaucoup, mais ne les rend pas toujours à leurs propriétaires. Et puis au même moment, Dumb and Dumber des frères Farrelly, où il incarne un Lloyd Christmas survolté mais pas très futé. Sans oublier The Mask, évidemment, que réalise Chuck Russell en 1994, où Jim Carrey est le terne Stanley Ipkiss de jour et le moins terne The Mask de nuit, plaçant désormais la filmographie de Jim Carrey sous le signe de la transformation, de la métamorphose et du double. Et dès lors, tous les rôles excessifs et hauts en couleur seront pour lui. Dans le Batman Forever de Joel Schumacher, par exemple, le scientifique Edward Nygma, puis l'homme mystère, tout de vert vêtu, la transformation encore. The Riddler. Mais aussi dans Disjoncté de Ben Stiller, face à Matthew Broderick, un réparateur télé à ne pas appeler. Ou encore dans Menteur-Menteur de Tom Shadyac, encore lui, un avocat contraint, suite à un vœu de son fils, de ne pas mentir pendant une journée entière, ce qui lui pose visiblement quelques soucis. Mais ensuite, fin 90, un virage décisif avec 2 films iconoclastes sur les médias américains qui vont transformer son image. Tout d'abord, Truman Show de Peter Weir, où Jim Carrey est Truman Burbank, victime d'une émission de télé-réalité dans laquelle il est enfermé depuis sa naissance, mais qu'il va bientôt dynamiter. Et puis au même moment, Man on the Moon de Milos Forman, où dans le rôle du comique controversé Andy Kaufman, il va, par son humour hors norme, lui aussi dynamiter la télévision américaine de l'intérieur, notamment ici, en rendant fou son directeur des programmes. It's a lie. It's a cover-up. Why are you laughing? I don't understand why you're laughing. I'm not being funny now. Et à partir de ce tournant, la carrière de Jim Carrey va se partager entre rôles dramatiques plutôt sobres et rôles comiques moins sobres. D'un côté, un scénariste blacklisté à Hollywood, en pleine chasse aux sorcières, dans The Majestic de Frank Darabont, mais aussi un amour fissuré dans une temporalité affolée avec Kate Winslet, dans Eternal Sunshine of the Spotless Mind de Michel Gondry, ou encore un prisonnier gay flashant sur Ewan McGregor dans I Love You Philip Morris de Glenn Ficarra et John Reca. Et de l'autre côté, un policier schizophrène, tout en démesure, dans Food Irene des frères Farrelly. Mais aussi un dieu tout-puissant, en toute simplicité, dans Bruce Tout-Puissant.
ou récemment le vil docteur Ivo Robotnik à la recherche de Sonic dans Sonic. And watch my machines do your job. Et dans cette filmographie tout azimut, elle-même très schizophrène, où l'on ne compte plus les scènes de miroir comme un symbole, avec masque dans The Mask, ou sans masque dans Truman Show, avec une fausse moustache dans Bruce Tout-Puissant, And that's the way it was. ou avec une vraie barbe dans le crépusculaire Dark Murders. Dans cette œuvre protéiforme donc, une constante tout de même, la musique. Alors déjà, Jim Carrey s'est essayé tout au long de sa carrière à de nombreux instruments, le piano timidement dans The Majestic, la guitare tout aussi timidement dans Yes Man, ou les percussions moins timidement dans Man on the Moon. Jim Carrey a également dansé tout au long de sa carrière, un slow langoureux avec Laurie Holden dans The Majestic, You're pretty good. Thanks. You too. ou un rock endiablé avec Laurie Linney dans Truman Show. Jim Carrey a également chanté sur scène en solo dans Man on the Moon, First I was afraid, I was putrefied. ou en quatuor dans Peggy Sue s'est mariée. Mais il a aussi chanté face à son miroir, tiens, encore, en Grinch dans le Grinch, You're a mean one, Mr. Grinch. mais aussi dans un ascenseur, dans Braqueur amateur, I believe I can fly. I believe I can touch the sky. ou derrière la porte de Jennifer Aniston dans Bruce Tout-Puissant. What if God was one of us? Sans oublier dans un Hollywood Bowl désert, aux côtés de Zooey Deschanel dans Yes Man. Say you don't need those diamond rings, and I'll be satisfied. Enfin, et c'est là où nous voulions en venir, on entend dans la filmographie de Jim Carrey des musiques très diverses et très variées. De la salsa, José Norman dans The Mask, du classique, la marche turque de Mozart dans Truman Show, Warning! de la musique de film, celle de Lassie dans Man on the Moon, ou encore du métal avec les Cannibal Corpse en live dans Ace Ventura. Bref, si on ajoute l'imitation d'Elvis Presley qui étonne Danny DeVito dans Man on the Moon, et l'imitation d'Elvis Presley qui étonne aussi, mais différemment, Clint Eastwood dans Pink Cadillac, si on ajoute le voyage à moto avec Renée Zellweger, rythmé par Ellis Paul dans Food Irene, et le voyage à vélo avec Jeff Daniels, rythmé par Willie Nelson dans Dumb and Dumber 2, Seeing things that I may never see again. et si on ajoute enfin la douceur d'un rapprochement en cellule entre ombre et lumière sur un standard de Johnny Mathis dans I Love You Philip Morris, et l'exubérance, le grand écart toujours, d'un karaoké particulièrement over the top sur les Jefferson Airplane dans Disjoncté, on peut dire que la musique est, dans la filmographie de Jim Carrey, partout, ce qui nous a bien évidemment donné des envies de classement. When the truth is found to be light. C'est donc parti pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures scènes musicales de la filmographie de Jim Carrey, en tous les cas pour nous. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? I would really like somebody to love, but it's hard to find somebody to love.
Notre numéro 5, commençons par une scène plutôt insolite dans La dernière cible que réalise Buddy Van Horn en 1988, dernière aventure, comme nous le disions, de l'inspecteur Harry Clint Eastwood, avec donc Jim Carrey à ses débuts, dans le rôle de la star de rock Johnny Squares, bientôt victime d'un serial killer, avec en ouverture le tournage d'un clip mise en scène par Liam Neeson, pour une chanson qui n'est autre que Welcome to the Jungle des Guns N' Roses, titre encore peu connu au moment du tournage, mais qui allait bientôt déferler sur le monde. Out of sync, Johnny. Yeah, what's the problem here, love? Don't worry. Where is that? Where is that suit? Notre numéro 4. Mr. Trouble never hangs around. Si cette chanson du dessin animé des années 40, Mighty Mouse, vous dit quelque chose, c'est que, comme nous, vous avez vu et aimé Man on the Moon, et plus particulièrement ce sketch minimaliste et tout à fait déjanté de Jim Carrey, Andy Kaufman. Mr. Trouble never hangs around when he hears this mighty sound. Here I come to save the day. That means the tiny mouse is on the way. Yes, sir, when there is a wrong to right, Mighty Mouse will join the fight. On the sea or on the land, he gets the situation well in hand. So though we are in danger, we never despair, 'cause we know that where there's danger, he is there. He is there on the land, on the sea, in the air. We're not worrying at all. We're just listening for his call. Here I come to save the day. That means that mighty mouse is on the way. Notre numéro 3 concerne une scène culte du film Yes Man de Peyton Reed, avec Louis Guzman en haut d'un immeuble, au bord du vide, prêt à sauter, et Jim Carrey qui cherche une idée pour l'en dissuader. Alors pourquoi pas la musique, et plus précisément la chanson Jumper du groupe californien Third Eye Blind. What the hell you doing in there? Wish you would step back from that ledge, my friend. You could cut ties with all the lies that you've been living in. And if you never want to see me again, I would understand. I would understand. What is it? The angry boy a bit too insane, icing over a secret pain. You know you don't belong. Everyone I know has got a reason to say You can put the past away. wish you would step back from that ledge, my friend. I could cut ties to all the lies you've been living in. and if you never want to see me again, I would understand. I would understand. I would understand. I would understand.
Notre numéro 2 concerne le musicien Philip Glass, qui a composé de nombreuses BO de films, et notamment celle du Mishima de Paul Schrader, portée par ce célèbre titre. Eh bien, ce titre a fait retour 13 ans plus tard, dans les derniers instants de Truman Show, avec cette question en suspens. Jim Carrey, au seuil d'une nouvelle vie, va-t-il réussir à faire le pas, gagner sa liberté et ainsi dynamiter le programme télévisé dans lequel il est enfermé depuis sa naissance? In case I don't see ya, good afternoon, good evening, and good night. Yeah. Cease transmission. Ceasing transmission. Enfin, notre numéro 1, nous pourrions terminer par une évidence de l'évidence, la citation éternelle dans I Love You Philip Morris du To Love Somebody des Bee Gees, repris par Nina Simone, qui rythme la séparation entre Jim Carrey et Ewan McGregor, mais cette scène, nous l'avons déjà beaucoup citée par le passé, alors choisissons pour aujourd'hui, en guise de conclusion, une autre évidence de l'évidence, Eternal Sunshine of the Spotless Mind de Michel Gondry, et plus particulièrement le dernier échange, apaisé, entre Jim Carrey et Kate Winslet dans un couloir, et bientôt une course sur la plage, sous la neige, qui va revenir en boucle, image de bonheur à retenir encore un peu, avant son effacement définitif, le tout sur la chanson des Corgis, Everybody's Got to Learn Sometime, reprise par Beck, frisson garanti pour l'éternité. Wait. What? I don't know. What Just do you wait. want, Joel? Just wait. I don't know. I want you to wait for just a while. Okay. Really? I'm not a concept, Joel. I'm just a fucked up girl who's looking for my own peace of mind. I'm not perfect. I can't see anything that I don't like about you. But you right will. now, I can't. But you will. You know, you will think of things. And I'll get bored with you and feel trapped because that's what happens with me. Okay. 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 Change your heart. Look around you. Change your heart. It will astound you. And I need your loving like the sunshine. And everybody's gotta learn sometime. Everybody's gotta learn sometime. Everybody's gotta learn sometime.
change your heart. Look around you. Change your heart. It will astound